إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله, o wa gilli o kitaaben ŋa a ga ni Matnul Akhdari lil Allamatul Akhdari rahimahullah. Lenkini o taaxi tammundi ɲa yi gelli ke kitaabe barkente noxon di. Lenki bi iznillahi taala o gilli a ga ti wa sunanuhu, salli jincunnani. Muallif rahimahullah a ni a ga da salli jin farlani lagana kunja to da, a ken palle lenki a ga rini kebe ken ni mani, a ni salli jincunnani. A ti wa sunanuhu, a ti salli jincunnani, ghaslul yadayn, kittun pilli wanqiye, ilal ku'ayn, katta bi ma'ana kittin xannu. A ga ni ke kundu. A kittun pilli wanqiye ilal ku'ayn, katta minna a ga ni bi ma'ana kittin xannu. Inda shuru'i, loyen ŋa xatin ŋa gelli mani salli jirege. A ni seren ga na ɲi salli jin joppana, an ga jongana nan kittu kubenu wanqi kundo tani sikki, keni mani, keni gelli salli jincunnani ɲa yi. Ken palle muallif rahimahullah a ga ni Allamatul Akhdari. A ti wal madmadatu, a do laqqen xuju xujunde, wal istinshaq, a do jin pucen ŋa katta nuxunne ŋa a ga ni jin curbande, wal istinthar, a do nuxunnen konkoye. Muallif rahimahullah a to da nanti laqqen xuju xujunde, a do nuxunne mesexu mesexunde, a ti i ka hini mani salli jincunnani ɲa yi. Walakin ke kundu, tuwanon ŋa i me soxiran ŋa ke yi. Tuwano ɲogoni daga kunti nanti la laqqen xuju xujunde, a do bi ma'ana na jullo nuxunnen di i ti ka hini mani a ga ni yeso ŋan xe ɲa yi. I tani da dalile ni liti ken di a ni fare alayhi salatu wassalam, a ga ɲamarindi ti ken ŋa, wa saniyan fare ŋa yilla dumina kama alayhi salatu wassalam. Almuhim, an ga na hayindi katta dalile ni, an ga ɲini digame kebe banganten ŋa ni ken ni mani, o nanti laqqen xuju xujunde, a do nuxunne mesexu mesexunde, a ka hini mani a ga ni farlani ɲa yi. I tananta ka hini mani a ga ni salli jincunnani. Walakin almuhim, muallif a ga ni Allamatul Akhdari, a ti wal madmadatu, a ti a do laqqen xuju xujunde, wal istinshaq, a do nuxunne mesexu mesexunde, wal istintharu, a do mani a ni nuxunnen konkonde. Idan sahibul Akhdari rahimahullah, a ken ga kebe kama nanti mani, nanti ku ka hini salli jincunnani ɲa yi. Wa raddu mashi ra'si, a do bi ma'ana yimme masahinden xa ken mani a yillande. An ga na masahindi nan kittunden ŋa man kofe, idan yillande kebe an ga dabarna ta ka hini mani, a ni salli jin mani salli jincunnani. ومسح الأذنين, a do torun pilli masahinde, torun xa hilli, a wa xo i xa na mani, i xa na gelli yimme ɲa yi. Idan almuhim, na koyi nanti wajibi ɲa nan kamma an ga ra ɲi salli jiragene, an nan torun pilli raga an ni mana an ni masahi, worni toru ku hilli wa kahini mana a ga ni yimmen ŋa. Walakin Allamatul Akhdari rahimahullah, a ken ti torun pilli masahinde, i kahini mana a ni salli jin cunna. وتجديد الماء, a do na jimmani na jin kurumbaxundi. لهما, a ni mani bi mana toru ku hilli da. Idan Allamatul Akhdari rahimahullah, a ti jin kurumbaxunden xa toru ku hilli da, a ta kahini mani a ni salli jin cunnani. Walakin hadiseni ŋa no, hadiseni kubeni, i ga koyinoyi nanti sunna ŋa ni kebe ya, an nan maxa jin kurumbaxundi mana a ga ni torun pilli da. Bal dimman kebe, an ga ra an kittu ko xawondi, an ga ra an ɲimme lagana masahi, mubasara an ga xusana mani an torun pilli ragana an ni masahi, ke ni sunna. An ga na hayindi katta hadiseni, riwaya no kubeni sabatin tongani, an ga walla i wa mani wa ke a koyinoyi. Almuhim, Allamatul Akhdari rahimahullah, a ken na koyi nanti sunna ni, idan an ga na ɲimme laga, an ga na masahi, an na ɲille ji ke mani, an na ɲille ji ke kurumbaxun, an na ɲille ji tana wutu, an nan toro kuma nan ni masahi. Almuhim, ke kundu tuwano mi soxira ɲaana yi, a ni kanni a ga n paso, hari be ga na yille ju kurumbaxundin xoy Allamatul Akhdari ŋa ra ko moxon be rahimahullah, duranba suntaŋa, walakin kebe hawlanten ga ni, a ni an ga na ɲimme ke raga an ga ra masahi, xawoyen ga n kittuŋa an na mani, an na ɲille toru ku hilli raga nan ni mani an ni masahi. والترتيب, a do mere batunden ŋa بين الفرائض, a ni farlanu ku do me naxa, muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari, a ti ke xa kahini mana a ni salli jin cunnani. Walakin ke kun lo ga na hayi tuwano, i ho gabuna ke jaatene mani a ni salli jin farlani. Nanti wajibi ɲa nan kamma xoy aya ŋa dariti moxon be, an nan joŋa yeso ŋa, ken palle kittu ku hilli, ken palle an na yimme masahi, ken palle an na toxolini mana an na toxolin ti tani. Xa sella ga na ɲa an ken bonte na kittun pina raga na kuŋan xima, bi mana kahini segeɲan tombe, an ga dugute ken pallani, an da ɲimme masahi, ken pallalli, an na ɲa sonŋan xi, idan an calli jintamani, an ta sahana domani, worni an da wajibi ɲamana, an da ke ɲa toxono ŋa, a ga ni mani ni mere batundi me, xoy aya ke ga ra kono da moxon be. Walakin Allamatul Akhdari, rahimahullah, ken ti salli, a ken ta kahini sunnani ɲa yi. Saso ga na daga do Allamatul Akhdari digame ke ya yi, a wa koyini nanti, sere be ga na ɲi xara di kittu ɲa wanqi, ni yimmen masahi, ni tani ŋanqi, ken pallari ni yeso lagana wanqi, idan a wa koyini nanta salli jin cahanten ni, selo ga na daga do mani a ga ni Allamatul Akhdari digame ke yi. Walakin almuhim, tuwanon po gabu ga kebe kamma ken ni mani, nanti na mere batunde ke dabari farlanu ku do me naxa, ken xa ni farla ɲa yi, an ta gemme an ni mana an ni wali me yi, bal an ni batundi me xoyi, aya ke gidi batundi me moxon be yi. Idan an ga na hayindi katta ke digame, an ga ɲini digame na xoten ni moxo siri. Almuhim, ken palle Allamatul Akhdari rahimahullah, a ti, ومن نسي, a ti sere be ga na mungu فرضا, farla ya, من أعضائه, gelli a mani bi mana a sufunun di. فإن تذكره, selli a kaman ga na simma, بالقرب, ti tunte ŋa, فعله, a na ɲa, وما بعده, a do kebe ga mani kebe ga a halle. Idan Allamatul Akhdari, fon palle a ga seho danŋa na salli ji ke farlani lagana kummera batundi me yi, a ken palle hagarino danŋa mana a ga ni bi mana hitana yi. Walakin, kato ga ro na ke digame hiyogo wano ken ni mani. O ti na salli ji ke farlani ku batundi me yi, ken ni farla ɲan kamma, an ga ma ken dabari so an calli ji ŋa bono. Walakin, farlani ku be ni ga n bana, an ga na bana kutundi bana kani duran ba suntadi. Ka a ni masalan teye, a do mani noge. Sere be ga na ra joŋa no, kitti noge ke a wanqini, ken palle na lagarti kitti teye ke, Amma ho hawlante dabari, walakin ken ta mani an tan calli ji bonondini. Idan kebe gan pasu ken ni mani, jonŋa te ke hina wanqini, ken pala an na ri kitti no gella gan na wanqi. Tanxa xadi, jonŋa ta te ke a ra ga na an na wanqi, an na lagari ta noge ke. Mais i be ga na masalan a munguwa, a da noge laga na wanqi, a yilerini na te laga na wanqi, almuhim a salli jin cahanten ni. Walakin kebe hawlanten ŋa ni, ken ni mani a ni jonŋa ti teye, ken palle an na ri ti noge, Allamatul Akhdari, a ga na ɲi seheno danŋa gelli, salli jin pasonta hini, a wa ken jaateno danŋa kundingiroyi. Almuhim, muallif rahimahullah a to da, ومن نسي, a ti sere be ga na mungu فرضا, farla ya, من أعضائه, gelli a suhunin di, فإن تذكره, sella kaman ga na simma بالقرب, ti tintoye ŋa, فعله, a na ɲa, وما بعده, a do kebe ga halli. Masalan, sere yogo a ni, a ken calli jirage, a ga salli jirage, a mungu do mani a ni i men ɲa masahini. A ga mungu do i men masahini, a ga duguta salli jirage ŋa ta nondo na simme da yera watina mani, yimme masahi, a do kebe ga yimme masahi, nen pala an na mani an na kencu dabari. Idan an na yimme masahi, nan torun xa masahi, ken pala an na yille mani, an na yille an ta ni lagalan ni mani an ni wanqi. Idan muallif rahimahullah, a digame ke mana amana ni kay, walakin hakite tan ritina to da. وإن طال, a ti selli wuccen ga na gillo, فعله, a na sufe ke raga, a na wanqi, وحده, a bane, وأعاد ما, a na fompilla ho kebe solla, a ga ra ken calli قبله, katta a ga mani sufe ke raga na a ga mani a ga wanqini. Allamatul Akhdari rahimahullah, a hagar kitu hillari ti nan tintamey, walakin kitu ko hilli inta mani inta bana. Kiti hanan ni mani. O ga gira xaranŋa nanti, an ga na ɲi salliji, masalan, an da farla yogo toxono. An ken da ɲeso ŋanqi, an dan kittun pilli wanqi, mais an mungu da ɲimme masahini, masalan, misale ɲani. Ken palle alle an da tani ŋanqi, an ga duguta wucce halle ta, ama xari dalla honne an cime nanti, nke maɲi ngari ɲimme masa yera ŋa mani, mubasara ŋa yille ni jiɲa wuta, an na ɲimme ke raga an na masahi, nan torum masahi, an na yille mani, an na yille an tani lagalan ni mani an ni wanqi. Mais sella ga na ɲi kuna wuccen daga ma ga gillono. Idan wuccen ga gillo, ken da ɲi yimme, masalan, an da farla ke yimme salli. Idan farlan calli halle, ken palla nan ceme nanti, nke xoni nga ɲi salli jiragene, maɲi nga di ɲeso ŋanqi. Walla nga ɲi salli jiragene, maɲi nga di ɲimme ke masahi. Yere Allamatul Akhdari rahimahullah a ti mani, a ti فإن تذكره بالقرب. A ti sella ga na simme suhe ke wanqe ŋa ti tintoye ŋa, فعله, a wa ɲaana, عفوا. A ti إن طال, a no ɲaani, وإن طال, a ti selli suhe ke wanqe ke munge ke nga na gillo, فعله, a na ɲa dimman ke be a ga simme dayi, وحده, yere kunda ta na suhe ke bana wanqini, وأعاد ما صلى, a na hompi lagare ke be salli قبله, katta ga mana ga suhe ke wanqini. Wuccen ŋa ma gillo, an na suhe ke wanqini a do hoho su ga suhe ke halle. Mais wuccen ŋa na gillo Allamatul Akhdari yera tandamani, a ni an na ken cuhe bana wanqini, an na fompilla an ga ra kebe mani, an ga ra kebe salli. Ntal ma xara digam ke famu, a fami, sella ga na masalan wuccen gillo. Wuccen ga gillo, i da na ɲa ŋa mugu da masalan yimme ɲa masahinde, ken na ɲi déjà an calli. Ken palle an ga duguta sallini wucce an cime nanti, nke xoni nga ɲi salli jerегene, maɲi ngari ɲimme masahi. Wuccen ga ma ɲa ga gillo, an ga na yimme ke masahi, an na toro masahi, an na ri tanin xa wanqi. Mais yere kunda ti madama wuccen ga gillo, a ta ŋa mani dabarni, sasa an nan kitu ka xawondini ta, an na ɲimme bane masahi xalas, ken palle an na yille salle ke mani, an na yille hillara. Mafhum? Idan Allamatul Akhdari a na ke kama. Almuhim, wuccen xoni ga na ɲa ga gillo, idan Allah wa yan calli jingu ta an na ken pilla, ken palle an nan callen xaraga an na mani an na hilla. Mafhum? A ga ra wuccen ga gillo masalan, moxo siri, an ɲa an da sufe ɲogo wutan da ken toxono, idan Allah wayi, bimana salli jike meragana an na hilla, ken palle an na re an nan calle ke raga an na mani an na hilla. Walakin xara ga na ɲi, an ga na golliti Allamatul Akhdari rahimahullah ga ra kebe ko, an to a xon xoni na ɲaŋayi nanti salla ke an na mani an na hillana. Warna da koyo nan tanke nga salliti, bimana salli jike be yi, salli ji ke ma mani, bi maana a ma timme. Waliza waxati so ga tanbihi ndabar nanti sere maxa xorti buru an calli jin ga nta timmene. Worni salli ji ke Alla wa dabarni minitini karagi noxondi. Mais a ga na ɲa a ga ma timme, an ga na lerini sikki dabari an ga sallini, salla ken ta mana an ta ra genanda domani, worni an calli jin ɲa ma mana a ma timme. Idan almuhim, muallif rahimahullah, a ti wucce ŋa na gillo, an na suhe ke bana wanqini, ken palle an nan calla ke raga an na hilla. Idan salla ke hillande, la budda minhu, an na ɲille mani salla ke raga an na mana an na hilla. Ken palle Allamatul Akhdari rahimahullah a ti, wa in taraka sunnatan. A ti salli jira ga na, a ga na salli jin cunna ɲa ra ga na ken toxono, fa'alaha, a wa dabarni, wala yu'idu sala, a nta sallen mani, a nta sallen pillana. Na'am. A ken moxo yimani, i be ga na ɲi, an ga ra salli jin cunnante hiɲa ra ga na ken toxono, idan ken ŋa xa ti salle ke mana a hillande su ntaxa mana an taxan kama. Idan salli jin cunnani, a wa gella yogoni mani, a ni na suhen cura ga na wanqi tani mani me tani sikki. Sere be ga ra masalan suhunu kan wanqi ta bane bane, idan ke kundu duran ba su suntan kamma, worni na wanqi tani hilli sunna, a na wanqi tani sikki sunna, idan an ga na ke toxono duran ba sunta di, imma kamanda duwa tugu ba, walla kama mungu dayya ba, idan salli jin cunnanta hini an ga na kun toxono, an na to an callen cahantenni, an ta fofo su xa boroni gelle mani gellan callen ŋa. Bal hatta sallen xa na ke moxo yi, salle, an ga na ɲi, an ga da mungu do kebe sallen cunnanta hini ɲagani. Imma an mungu dayya ba, walla an ɲimma an da toxono, idan an ta fofo su bonondini mani an callen ŋa, xara an ga na ɲi an ga ma mana an ga ma sujudun dabarayi, idan almuhim, o walini sallen babun kitunŋa, inshallah, o na kenta lampatan pancino. Muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari, a ti wala wa man nasiya, a ti sere be ga ra mungu lum'atan, a ni bi ma'ana batti xulle, ghasalaha, a wa batti xulle ke ra ga na a na mani a na wanqi. Wahdaha, a wa batti xulle ke bane a wanqini, bi niyatin, ti ŋanniye, mani ŋanniye, a ni salli ji ŋanniye. Masalan, sere yogo ya ni, a ke a salli jirage. Mais a ga salli jirage, ma ga dugutana kene ɲi kitte ke, walla ta ke dingina ɲogo yi batti xulle ɲani jimma kita, idan a salli jirage hallanta ita da an kende yere jimma kita yere kunda wa yillene mani, a wa bimani kittuɲa, a wa jiɲa wutana manana nongan qisel wanqi dingira gani, walla a na masahi, an da ɲi mani masahi dingira gani. Idan muallif rahimahullah, a ti yere a wa wanqini bi niyatin, ti mani ŋanni a ga ni salli ji ŋanni. Worni wanqen ŋa wati a moxon nan gaba. A wanqe ɲogo wano ŋa gelli janaba ŋanniye. A wanqe yogo wano ŋa gelli na mexen bogu dingira key. Mais a ga na ɲa an ga da salli ji ɲa wutu. Batten toxono amma batte ke wanqi, Allamatul Akhdari, a ta ŋa ken dingira bane wanqini bi niyatin, ti ŋanniye, mani ŋanniye, a ga ni ti salli ji ke mana a ŋanniye. Wa in salla, muallif rahimahullah, a ti selli, a ga na salli qabla zalik, ken kaane, bi maana katta a ga batti xulle ke wanqini, idan aada, a na honpilla, ho ke be a ga da mani a ga da salli. Sere yogo ni batti xullan tuxantandi. Walla an kittu kuyi. Idan an ma ɲi an ga da wanqi, mais ken palle an calli, an calli halle a ni an ga da tu nanti a batti xulle ɲa ga toxo yere. Walla hoti a n ke xortinte ɲa ɲi de, n ga ɲi dangina ŋa ken da ɲi, batti xulle yogo ɲa nta ke a ma kita, mais xo n xortinte ɲa ni ma ɲi katu nan cigi na moxon konanda. Idan ke raxe kundu dingira ke be, batti xulle ke ga muallif ti rahimahullah, a ta ŋa nonŋan xini, ken palle xa xa da ga ɲa an ga salli ti ken calle farla ŋa ŋa mani, an ga farla ke raga nan na mani an na hilla. Ken palle Allamatul Akhdari rahimahullah, a ti, wa man tazakkara al-madmada. A ti sere be ga na laqqen xuju xujunden ŋa an ga na simme do ke. Wal istinshaq, a do nuxunne mesexu mesexunde, ba'da an shara'a, fon palle a ga ro, fil wajhi, yeso ŋanqinden di, fala yarji ilayhima, a na maxa yille katta i hilli, a manini hilli, a ni raqqe ke xuju xujunde, a do nuxunne ke mesexe mesexunde, hatta yutimma wudu'ahu, Ma a mani, ma a salle jimani, ma a salle jingantimi. Allamatul Akhdari rahimahullah, xo ga tu moxon be, a ra kono da na fatan panco da, nanti laqqen xuju xujunde, a ken na kama nanti mani nanti sunna. A nuxunne mesexu mesexunde nanti mani sunna. Idan sasa, Allamatul Akhdari a digame mana ŋa ni kebe ya. Masalan, an ke ɲi salli jere geneya. Wali an na ɲoŋa nan laqqen xuju xuju, a la nuxunne, bala an ke mubasara, a li an xusanta mani yeso ke a wanqi. An ga yeso ke wanqinden noxondi, an cime nanti a, maɲi n giri laqqen xuju xuju, maɲi n giri nuxunne mesexu mesexu, idan yara Allamatul Akhdari a ti la, a ti maxa yilla katta laqqen xuju xujunde, a do nuxunne mesexu mesexunde, bala tan na salle ji ke dabari ma gan timme, a timme halle an na junguta nan laqqen xuju xuju, an na mani an na nuxunne mesexu mesexu. Do mani, muallif rahimahullah ga ra kebe ko worni, muallif laha bangandino da nanti, fon palle an ga kiɲe farla ŋa, an ta xawanta an na ngiri farla katta minna a ga ni sunna. A worni muallif na kama nanti mani sunna. Walakin almuhim, o da ko nanti, hadise ni lono, tuwalan po gabu da bangandi nanti, laqqen xuju xujunde, a do nuxunne mesexu mesexunde, a ka hini mani a ni salli jin farlani. Yere kundu sasa, a ga na ɲa lo bi mana yeso ŋanqinde, yala o ti na an na daga balla. Yere maxa daga, an ga na ra an ga ro yeso ŋanqinde, yeso ke wanqi duran ba suntadi, ken palle an na laqqen xujun xuju, an na nuxunne mesexu mesexu, ken palle an na jokki do man salli jin kutte, mafhum? Ku be ni ga tinana nanti laqqen xuju xujunde, a do nuxunne mesexu mesexunde, ku be ni ga tinana nanti farla ɲani. Xoy tuwanon po gabu ga ken ŋa moxon be yi, xoy dalilen ga ken xa koyini nanti farla ɲani, idan an ga na mungu diya mubasara lan na ɲeso ŋanqi, yala an ga tele kundu bala, a laqqen xu yille katta xada, an na laqqe ke xujun xuju, fon palle an ga dugute giya ke wanqini, an na yilla nuxunne laga xa xada, an na mesexu mesexu, ken palle an na toxo jokkino do mani a ga ni salli jin kutte. Walakin Allamatul Akhdari, a ken ga ra ke kite rito danga ke moxo do mani, worne a ken na kama nanti sunna, idan an ga kiɲe sunna, an ga kiɲe farla, an ta xawanta an na ngiri farla ŋa nanti an ga yilana katta minna a ga ni bi mana sunna. Mafhum? O n daga day? O n daga day? Wa fadailuhu. A ti salli ji, bi mana a fasoŋun tahini. A fasoŋun tahinin xa ni mani, a tasmiya, a ni bisimillahi konne. Sere ga na ɲi salli jira gene, nanti bismillah, ke na gelli salli jin cunnani ɲa yi. An nan xawanta na mani, bal honi wi me watele nanti, a ka hini mani, bi mana salli jin farlani, an ga na toxono ŋa, an ga mani, an ga junubun kittay. Walakin almuhim, bismillah ke konne hadise lino, hadise ke, tuwano mi soxra ŋa hadise ke, a sahanta xunda lampuyen ŋa, ho gabe da hadise ke lampuni, walakin muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani, a ken ma hadise ke mana a ma lampundi. Almuhim, a ga ɲa moxo su yi, an nan dir xoto, an ga na ɲi salli jin joppana, an nan ti mani bismillah, worni ken ŋa xati, an barajen ŋa mani, an barajen ŋa tallanga bono. Wassiwaki, a do bi mana kambadi josade, a xara gelli salli jin mani, a na gelli salli jin po xanuntoɲa, bi mana a na gella sunnani ɲa yi. Idan kamba josade laqqe ŋanqinde, ho a ni xey fare alayhi salatu wassalam, a ga do cuyindi katta ke. Silami waxati su, an nan xawanta, an nan pammi, an na laqqe laga, an na mani, an na labandi. A silami maxa duŋe, a laqqe ŋa ɲaana mani, a ga ni bi mana mexe ŋa ɲinayi, walla kane ŋa mani, kane ŋa ɲinayi, kenu hayi ho ke ba ga nta xawa. Yaxare bane hiti ke de, bal yugon do yaxaren cu an ɲa ko keyi. Idan silami, an nan xawanta, an na ɲa mani, an na ɲa sere senne ɲa yi. Idan an na laqqe laga, an na wanqi, an na kambar josaden xa wutu. Worni kambar josade ke wutte, ho a ni ho kebe mani bi mana a barajen gabe ŋa ni moxo siri. Naam, Alla wa yi bi mana patnu ko Alla wa yi i gollini tiya, i wa kana linŋe letini laqqen di a siren ni moxo siri, wonna an ga na laqqe labandi, na kana bulan xata bakkayi, ma Allahu subhanahu wa ta'ala ma ga ra xeeri ɲaŋan na ŋa ken ŋa. Mais an na dir xoto kamba josade, worni kamba josade, a na laqqen xurandini nan xoto borosunu kuyi. A wa saniyan xa xadi ho a ni a wa kamben xotondini, ken ɲimme ga na dangi xa xadi, digiɲa ɲimme, a hore hure be ga no, kambal josade ŋa mana a wa kencu bi mana a wa su bakkano. Almuhim, katta ŋa salli jira geni, An na kamba josare ŋutu, nan laqqe laga na wanqi na labandi, an na salliji ŋutu, idan kenu hay ho kebe, a sire gani, be su ga nta xawanta an na mani an nan para tayi. Ken palle Allamatul Akhdari, a ti, wa zaidu, a ti a do ho jidinten xa alal ghaslatil ula, wanqi hana ke kamma, ken xa ni mani, fil wajhi, a ti yesondi, wal yadayn, a do kittun pilliya, ken xa ni mani, a ti ken na gelli sallijin fasunŋunta hini ɲa yi. Bi ma'ana, a na kusu na gelli sallijin cunnani ɲa yi. An na kitte ŋanqi tani sikki, yeso tani sikki, a do tani ŋa tani sikki, keni mani a ni sallijin cunnani. Walakin farla keni mani a ni an ga na wanqi ta bane, bi shart a na ɲi wanqe ke ga ra suhu ke su logo, a woxo keta a ɲeme. Hillandin ni sunna, sikkandin ni sunna. Walakin sella ga na ɲi, an da wanqi ta hana, masa an nan kitte ke wutu na wanqi ta hana. Mais an ga da ji ke be ra yi, a ma mani, a ma kitte ke mu mancu kita, yere kundu, hillandi ken ta ɲaana na ŋa sunna de, bal a ɲaana na ŋa farla ɲa domani worni wanqi hana ke ma mani a ma suhuncu mani a mi su logo. Walakin sella ga na ɲi wanqinde hana n ga ra mani a ga ra suhuncu logo, idan ken ŋa xati hillandi sunna, sikkandin xa ni mani a ga ni bi ma'ana sunna. Mafhum? Ken moxo xa na wa na tu nanti, na suhunu koraga ni wanqi tani sikki sikki. Xari be ga na ɲa masalan, a da kitte ke wanqi tani hilli, a na i giya ŋanqi tani sikki, a ni i tani ŋanqi ta bane, xo a ni wale me, a na ke ɲa sikko, a na ke ɲa hillo, a na ɲa mi yokkondi duran baso baso sunte. Mafhum? A sallijin cahanten ni. Walakin ke be ga n paso, a ni an barajen ga tallanga bono ke be ya ken ni mani, a ni an na timmandi mani, an na timmandi bi ma'ana tani sikki sikkiya. Mafhum? Naam. Wal bidaya, a do joŋa den xa xade bi muqaddami ra'si, a ni yimma ɲinten joppe dingira. A ti ke xa ni mani, ke xa ni sunna. A xa ni mani, a xa kahini gelli sallijin pasoŋonta hini ɲa yi. Allamatul Akhdari, a hagala ha koyno, nanti masana seren ga na an dan kitten ŋutu an da xawondi. Mais an ke nda wutana yimme ke sulaga na suma say kunlu, amma joŋa ti ke kara, est-ce que a kaman calli jinŋa a sahanteni na a ma sahanteni basuntayi? Mafhum? Sere ga ta kendi kitten ɲa xawondi kundu, a da saxundi na xana keta na yimme ke mu mancuraga na suma sahi, amma joŋa ti bi mana a ga ni yimma ɲinte ke joppe dingira, idan a sallijin mani, a sallijin cahanteni basuntayi. Walakin baraje xora nda hiri ken ni mani, a na gan xawanta na joŋa bi mana a ga ni yimma ɲinte ke joppe dingira, a da na daga ma ko henŋa ken pala na yille mani, a na yilla saganni. Wala ko nanti yimme masahinde, a mu mancu a masahini, mais an ta yogo masahini na yogo wara. Amma axi yaxaru ku ho ga bono, khasatan i yogoni ga na turi. I na i kittu ka xawni kundi, i na batundi, bi mana i toru kudo me na xa, a na ɲa an ta mana an ta yimme ke su masahini la, ken futundu xorayi. Idan almuhim, an ɲimme ŋa a ga haram param maxa moxo moxo suyi, a ga kurumba xanda ŋa moxo moxo suyi, an na tu salliji ke darjanda, barajanda, xeerin nan pasana ŋa dinan ta mani, dinan ta ke tulli kurumba be an ga da mani, an ga da dabari. Ken palle Allamatul Akhdari rahimahullah, a to da, wa tartibu sunani, a do na sunnan ku xanni me ra batundi me yi, a ti ken xa na mana na gelli sallijin pasunŋunta hini ɲa yi. Wa qillatul ma'i, a do ji loxonde. A do na jin xaragana mani na roxondi, alal udwi, a ni mani bi ma'ana sufen kamma. Idan ji ke xa na roxondi, a xa na gelli mani, a xa na gelli sallijin pasunŋunta hini ɲa yi, bi ma'ana a na gelli a sunnanta hini ɲa yi. Walakin ji ke roxonde, o ti nanto dina. A do kaba, o maxa ra doxontaxu buru, a do kaba, o maxa xenparandangi, hinin cu ho sirenni mani a ni an na naxara gankaxu hinindi. Honi wono ŋa i ga na ɲi salli jira gene bonondinde ɲani, bala kamana jinga be ɲa wutu a na dabari. Domani bari manda jingi maxa wana tanda ho a ni an ta gemme. Xali jinga be ŋa na maxa, an na ɲa ŋa salli jira gene an ga jin bonondini, silami an ta xo an ta na mani an da dunŋe keyi. Ken moxo xa ni honi wano i ga na ɲi salli jira gene a telle jile mane a wutu. Bala yogo ma ka manga wasu tayi me nanti, i ke ra wa i wanqini ti kasa hakka ja walla ke goble buccinne jinŋa, idan an ga ɲini a wo xa na suhunu ku susa susana, idan ke xa yi ti salli ji. Idan salli ji, Maxa ra dehonta xanga tele ho wutu ho kebe, a na ɲa an tan baka salleje. Worni suhunu ku kittu ku i tan ni wanqiya. Yeso ŋa i tan na wanqa me jingana ro xo moxo ɲoga ŋa mun an na mani an ken pa ke na surana ya, walakin an ta mani an ta wanqini. Mafhum? Idan almuhim, an ga na salleje ragene, maxa bonondindi, an ga jinga be ŋutu, an ga bonondini kundu dinan do kabay. Maxa ra dahonta xo xa na jinŋutu ji kebe a ga nta mbakka salleji ŋa la, bal ji wutu ji kebe ga mbakka, a na ɲi ra dahonta xuntayi, a na ɲi xemperandange xamani bi mana kentayi. Wa taqdimul yumna, a do na teye laga na mani na kanda alal yusra no ken kama. Na'am. Muallif rahimahullah, a ga ni Allamatul Akhdari. A ti, masalan, teye, an ga na ɲa an kittu ku hilli wanqini, nan joŋa kitti teye, a do nan li kitti noge, a do nan joŋa ta teye, a do nan li kitti ta noge, a ti keni man ke ka hini sallijin fasungun ta hini ɲa, bi mana ka hini sallijin cunnan ta hini ɲa yi. Hari sere be ga ri duwa tugu na nogen pina wanqi ken palle na li teye ŋanqi. Na'am, amma hi sire dabari, worni ho hawlante ŋa ni kebe, an na joŋa teye, an na ri noge, walakin an calleji man, an callejin cahantenni. Walakin honi wano ŋa kunti la nanti hari teyen do nogen do me naxa, i ti farla ɲanan kamma an na mani, an na joŋa ti teye, an na lagari ti mana a ga ni noge. A, tuwano ɲogol mani, i kun xana i wa ke kama moxo siri. Idan almuhim, maxa joŋa ti noge, Allahumma ma ga nta munge ma kemme di xawrayi. Idan walakin munge ga hiti, kitte ŋa joŋa ti teye, an na lagari ti noge, tanxa an na joŋa ti teye, an na lagari ti noge, worni faren ɲi ke a kama alayhi salatu wassalam, te ganka xunɲi xa xadi a ga liŋo mani faren da alayhi salatu wassalam. Ken palle Allamatul Akhdari rahimahullah, a to da, wa yajibu, a ta wa wajabini, takhlilu asabi'il yadayn, kittun pilli doron munjagande, wa yustahabbu, a ti wa xanna, fi asabi'ir rijlayn, a ni mani. Naam, so, ke téléphone banani. Wa yustahabbu, wa yajibu, a ta wajibini takhlilu asabi'il yadayn, kittu mpilli doro mummani i jagande. Wa yustahabbu, wa xanna fi asabi'ir rijlayn, tanin pilli doro monga an na kumana an na kunjaga. Allamatul Akhdari rahimahullah, a to da kittun pilli doro muna kunjagati kenni wajibi ɲayi. Walakin tanin pilli doro mun jagandati keni mani keni sunna. Almuhim, o na ti kittun pilli doro mun jagande, waxatina wa ɲaana wajib, waxatina wa ɲaana mani a wa ɲaana sunna. Tanin pilli doro mun jagande, waxatina wa ɲaana wajibi ŋa an kamma, waxatina wa ɲaana sunna ŋa mani an kamma. Sere be ga na masa an kittun pilli, a na ɲa an doro muku i ma mali me yi. An ga na kittu ku i me wanqi, xara an ga mi naxa ke jaga, an ga tu nanti jinŋa kiɲeniya, idan an ke ni naxa jaga sunna ni, xa an ga mi naxa jaga hay baren tan kamma. Mafhum? Walakin a ga na ɲa sere be, an doro muku malinto ɲaani me yi. A kittin doro muku malinto ɲaani me yi. An ga na xari wanqi kundu, an ga walla doro muku naxa an ɲimme a ga ma i jaga su jinta kiɲeniya, yere kundo na ti wajibi ɲanan kamma an na mani, an na doro muku naxa lagandi mana an ni jaga. Walla xara ga na ɲa an kittu ku i malinto hitime, walakin o na mullu xoto, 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 xoto ŋa xati ɲayi. An ga na an kittu ku raga ni wanqi, doro muku naxa mulle ke xote ŋa ni moxon be, an ga ma jaga su, an ga walla jinta kiɲene doro mondo me naxa, itan yere kun la wa ɲaana wajibi ŋa an kamma an na mani, an na kittin doro muku ragandi mana an ni jaga. Tan doro mon xa xadi o ti waxatina wa ɲaana sunna. Masalan, a ga na ɲi i be tan doro mon ga na ɲi i ma kari, kari, kari me yi. Bi mana xoy beranŋi do me naxa, an ga na nta ke wanqi, jinŋa kiɲene bi mana tan doro muku do me naxa, itan yere kun an ga na jaga sunna, me xara an ga ma jaga xa xadi ho ho suntan kamma. Walakin sella ga na ɲi an ken tan doro muku, bi mana i kari karinto ɲaana, bi mana i mali malinto ɲaana me yi. An xawata an ga na ta ke wanqi su, an ga ma tan doro muku naxan jaga su, ji ken ta kiɲene, itan yere kundo na ti wajibi ɲanan kamma an na mani, an na ta ke doro mon naxa lagandi mana an ni jaga. Walla ken ŋa nta yi, an tan doro muku me yi, ma kari kari me yi, walakin o ha keni mulli xoto, xoto, xoto ŋa xati ɲayi. An ga na ta ke wanqi kundu, nan toxo an ga ma tan doro muku naxan jaga, Jinta kiɲene bimana tandoromu ku naxa, idan ke laxe xa watina nda wajibi ɲanan kama an na mani, an na tandoromu ku naxa laga an ni mani, an ni jaga. Mafhum? ويجب، Allamatul Akhdari a ti a wa wajibini, تخليل اللحية الخفيفة, a na sinqine laga na ke mani, na ke jaga. Sinqine jagande, i nda ti sinqine ya a ni ka, a ni sinqe be ga ma gabo. A fuqani ɲogo na ti mani, sinqe be a na ɲi an ŋa bima'ana sinqi ke tiye ŋa an ŋa mani an ɲaxe ŋa yi. I na ke xili nanti sinqineye. Idan sinqe, i be ga na ɲa an sinqe ŋa ma gabo, idan wajibi ɲanan kama an na mani, an na sinqe ke laga an na mani, an na jaga, koy Allamatul Akhdari a ga ra ko moxon be. Idan a ti ويجب, a ta wajibini تخليل اللحية الخفيفة, sinqineyen jagande في الوضوء, salli jindi, دون الكثيفة, mais a na ɲi sinqi kasa pempeti walla sinqi gabe. Sinqe ŋa na ɲa a ga na gabo moxo siri, idan ke ŋa xati wajibi hetan kamma an na mani an na jaga, an ga na jaga bimana sunna, walakin an ga ma jaga wajibi hetan kamma. Xa an ga na ɲa kundu sasa, an ga na ri sinqe ke a kasa pengani, an ga ra ga na an na kite ke mani an na wurundi, ma sinqe ke mani ma sinqe ke lagare. Mafhum? Idan sinqineye wajibi ɲanan kamma an na jaga, amma sinqi gabe Allamatul Akhdari a ti wajibi hetan kamma an na mani an na jaga. ويجب, a ta wa wajibini تخليلها, a ni mani bimana sinqe ke a jagande في الغسل, wanqinden di, ولو كانت كثيفة, xara ga na ɲa sinqi gabe ɲa yi. A ti amma janaba wanqe ɲa ga na ɲi, a ta do sali jere ŋa hatene bakka me. Idan Allamatul Akhdari, sinqi gabe, an ga na ɲi salli jire gene wajibi hetan kamma an na jaga, mais an ga na ɲa an ga janaba ɲa wanqini, xari sinqe ke ga na ɲa gabe ŋa na Allamatul Akhdari a to da mani, an ga sinqe ke laga na an na mani, bimana an na jaga. Mafhum? Idan Allamatul Akhdari rahimahullah, a haga sigindo danga yere, da surinta inshallah, na girimani, a gani faslu kurumba, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.